Sen Youth Council mate SYC Nilip Head Branch Body reshuffle kapadopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Sanglang Kehat picnic spot along Students and Youth Council Nilip Head Branch Body reshuffle kapadopon. Pini Vosik niphai 22, 2023 arni Sanglang Kehat picnic spot along Students and Youth Council mate SYC Nilip Head Branch Body reshuffle kapadopon. Bangso amei along Mr. Harbamon Tisso pen ajoksi mei japonlo lapen Mr. Rupsing Singnar pen ajoksi kapachini nangji ason anta pachiniponlo. Lapen SYC Central Committee ameiphu Sar Harlongbi Kathar nangchetongdunsi SYC along keklem kedam nangji lapen SYC asong amahang kethek alam heihui than pajirmipon. Nilip Head Branch along arpu kimi ke lahelo: President Mr. Wesley Teron, Vice President Romani Singnar, Secretary Mr. Lukhison Terang, Assistant General Secretary Mr. Elia Terang, Organizing Secretary Robert Terang, Publicity Secretary Mr. Mitbar Singnar, Financial Secretary Mr. Isaiah Teron lapen ongdung SYC members do-an cherap chetodunsi mesen me-et pen mei pachunponlong. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News Channel. Sir, nanglitum pini mei kedo aputhak alamthe klardak pen than iktha. Pini mei kedo alamthe ke lason henlo, dak Nilip Head Branch Student and Youth Council, pini itum arpu puthot kachepaplengthu body reshuffle program si nelitum enponlo, si pini nelitum labangso Nilip Head Branch along arpu kimi meiphu chepekpon lake Wesley Teron aphanlo lapen ke chunbang secretary labang ke, ha? Lukhison Terang. Alanglitum banghini pensi Student and Youth Council dak kapajai aphan itum arpu chipipon. Si pini nanglitum a-channel pensi entire Karbi Anglong aphan isi message pi ingtung do je pini ove kimi atum isi correct political party atum kangvai nangji apor neli nangli isi message pi ingtung abang ke. Neli komat bad mane aphan ta neli jongdamdetlo. Puvoiphit sitame pini Karbi, entire Karbi Anglong atum adim along ketheklong abang ke pini itum akhei atum kesung asonsi neli thekdam long do. Si itum through political, through parliamentary power, jehetu election kehai ajakong pen pite ilitum na hemprek sitame lapen itum akhei keduk kesung punon, tangka maha punon ta kedordim, lapuson itum longledetji. Apotsi neli isi message pi kangtung je itum akhei reng nangji lapen hemprek sitame itum long nangji pulo tangte isi correct choklim a-political party aphan pini nelitum ta ribomlo. Ilitum jongje lang tema, sitame choklim a-political party aphan ilitum ingvai pensi alanglitum aphan ning ajakong do-an pen, ok ajakong do-an pen kerap nangji apor. Acha sir, non ke nanglitum asong pen non kevangji kopipi asai kedengpon kechesikpon dolo? Nelitum ke lahenlo je 2015 si nelitum asong nang patheklo, si kedamtang apor ahut nelitum Central Committee body tame non si nelitum reshuffle kori lang, pada sitame arpu choklim nelitum chebakponlo, si halaso arni tame neli isi message pi, number one lake nelitum asong strengthen jakong pangtangthu akam si aphrangsi nelitum chiklem ponpo lapen mo pen neli pulo correct political party matma nelitum ta kangvai loklo, si lapen kangvai aporlo Karbi akhei atum chinivek nangpo lapen nepthekvek nangpo. Lalo jo. Tangte sir, non malom ke lo charli osomar atum arta kave pen penang an drugs si cho atum ta mi aphai nangbatbom mate nangklangbom. Si laso aputhak nanglitum kopisi pudunji? Drugs kecho alamthe abang ke neli nanglitum aphan ahok paidak alam neli nanglitum aphan than kangpo. Nelitum asong pen chot lapu kali, ta Karbi lo charli asong do lapen kaprek kaprek asong atum do, nelitum aphan kedamtang non ke mem si vanglo DC ke, laso pen aphrang a-DC nelitum aphan lo kipi do je drugs kecho atum aphan nelitum dak check and balance klemdunji aphan lapen ke asi student hoi pen, organization hoi pen konane konane nelitum jongsi nangli drugs ta dealer do pulote through police pen law and order pen chelangsi nelitum lason kenep damdam lason te nelitum klembomlo. Lapen ke labangso kecho jongsi pakomi pulo tangte kaprek atovar kali, lake kejor atum aphan a-dealer si itum ingkir thekvek ni, anapisi drugs abang ke itum dak abang ke ingtoi kecho atum abang ke abos ahormu jongsi longledet pulo tangte labang ke ingtonpo. Cho sir, choro do. Sanjay Bhagat ahin pen pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Anglong kaparlo lakha 7 Kopili constituency arlo Kheroni Agriculture IB along Sanjay Bhagat ahin pen pherangke amei kephapon. Non malom DY365 News along Sanjay Bhagat aphan Sangti Moholdar amen pen nongno nangkipi ke chokche pusi ningjepon. Lapen DY365 apherangke ke Sanjay Singh neliphan Sangti Moholdar pusi nangkarbokpon seta Sanjay Singh ke Ahokpet ke sangti mafia, lasi neli DY365 a-channel atum aphan ning ke-oi athai ave pusi ningjepon. Sanjay Singh ke Kheroni Police Station along pusitame phli a-case do. Bangso aphi ta neliphan nangkidnapji aphan Sanjay Singh lapen ari asangho atum pen vangsi nangketheng nangkechok kang. Seta neli sai jokjesi charteng phir amat kajuilo pusi lamthe chepaklangpon. Lapen neli Kheroni Police arideng pusitame lamhoi pidamlo. Bangso aphi Kheroni Police atum hanglo seta Sanjay Singh ke kataplok. Lasi chiningrilo DY365 a-MD aphan kali kalang a-news kepi kechokche. Jongsi ahokpet Sanjay Singh alamthe chini ingtungduk pulote Kheroni anvang ra angton alam pen kachiniji aphansi DY365 atum aphan pherangke athengno pen pachiniponlo. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. মই আজি বহুত দুখিত হৈ পেলাই আজি এই প্ৰেছ মিটটো কৰিবলগীয়া হ'ল। একেদিন DYত মোৰ এগেইনষ্ট, মোৰ নাম লৈ পেলাই বালি মাফিয়া কিবা কিবি এখন নিউজ চলি আছে। সেই নিউজৰ পৰা, নিউজটো চাই পেলাই মই বহুত দুখিত। কাৰণ মোৰ বালি মহল মোৰ নহয়, মোৰ যিকোনো পৰিয়ালৰ যিকোনো সদস্যৰ নামত আজিলৈকে নাই। মোৰ জন্ম 1989ৰ আৰু আজিলৈকে যদি কোন DYয়ে যদি দেখাব পাৰে ক'ৰবাত মোৰ মহল আছে মোৰ নামত, তো তেওঁ প্ৰুফ কৰি দিয়ক। কাৰণ মই এইকাৰণে বহুত দুখিত কি যিখিনি নিউজ বাজি আছে আৰু এই নিউজটো কিয় বাজি আছে? কাৰণ কেছটো বেলেগ। কেছটো সেই সঞ্জয় সিঙে কিডনেপ কৰিব গৈছিলে মোক। সেই কেছৰ দৃষ্টিভংগী কৰিবৰ কাৰণে এই বালিৰ কথাখিনি নিউজখিনি চলাই আছে বৰ্তমান। সেইটো কাৰণে মই দুখিত। আৰু সঞ্জয় সিং যে, যোনটো 4 তাৰিখে মোৰ ঘটনা এটা হৈছিলে, মোক যে কিডনেপ কৰিব গৈছিলে দুখন গাড়ী লৈ পেলাই, তেওঁ যেতিয়া তাৰ ককায়েকে বহা, মোক ক'লে বহিবৰ কাৰণে আলোচনাত, মই বহিলোঁ, কিন্তু তাত সঞ্জয় সিং নাহিলে। মই, ৰাজু যাদৱ, ৰামজিৎ চৌৰছিয়া, আমি বহিছিলোঁ আলোচনাত। সেই আলোচনাত সঞ্জয় সিং নাহিলে। তাৰপিছতে লাষ্টত উপায় নাপাই, মই থানালৈকে গৈছিলোঁ আৰু থানাৰ পৰা তেওঁ সঞ্জয় সিঙক মাতিছিলে, কি সঁচা কি মিছা, তেওঁ ফোন কৰিছিলে আহিবৰ কাৰণে থানাত, কিন্তু বৰ্তমানলৈকে সি পলাতক হৈ আছে। আৰু আমাৰ আলোচনাতো সি আহিব, অহা নাই আৰু আজিলৈকে থানাতো অহা নাই, সি পলাতক হৈ আছে। তাৰ মানে সেইটো প্ৰমাণ হয় সি দূষিত, মানে সি দোষী, সেইকাৰণে সি পলাই আছে। সি দোষী নহ'লে এজন ভাল ব্যক্তি, নিৰ্দোষী ব্যক্তিয়ে কেতিয়াও পলাই নুফুৰে। তাৰমানে সি দোষী, সেইটো কাৰণে সি পলাই আছে। আৰু সঞ্জয় সিং যোনটো DY যোনটো সাংবাদিক, সি অলৰেডি মহিলা সংঘাততো যোৱাবাৰ জেলত, যোৱা বছৰ সেই হয় নেকি, জেলত অলৰেডি গৈ আহিছে। তাৰপিছতে মোবাইল চুৰি কেছ আছে তেখেতৰ এগেইনষ্টত। এই DLৰ নামত কিবা পইচা লোৱা, এই লগৰ নামত 2000 টকা কিবা বিচৰা, হোৱাটছএপত চাইছোঁ এটা পোষ্ট ভাইৰেল হৈছিলে মাজত। বহুত ঢেৰ আছে। আৰু তাৰে তেওঁৰ এগেইনষ্টত যিখিনি কেছ নম্বৰখিনি চলি আছে, কেছ চলি আছে, সেই কেছ নম্বৰখিনি আপোনালোকক মই কৈ দি আছোঁ। Case number 57/22 U/S, 448/323/354/354B, 294/427/506/34. Case number 209/17 U/S, 380 IPC, case number 45/16 US, 353, 294, 506 IPS. এই অলৰেডি এইবিলাক চলি আছে তেওঁৰ এগেইনষ্টত। আৰু যোনটো যে মোক দেখাই আছে যে বালি মাফিয়া, মই, মোৰ নাম যে ওলাই আছে, মইতো কম, চবতকৈ মাফিয়া ডাঙৰ তেওঁলোক। চাৰিআলিত বহি পেলাই যোনটো মাফিয়াগিৰি কৰে, তেওঁৰ লগত কিছুমান ব্যক্তিও আছে, তেওঁ ক'ব পাৰিব এই ব্যক্তিখিনি কোন কোন আছিলে। বা মোৰ লগত কিডনেপ কৰা সময়তো যোনটো গাড়ী নম্বৰ ব্যৱহাৰ হৈছিলে, গাড়ী নম্বৰখন মই কৈ দি আছোঁ, যোনটো কিডনেপ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা যে চলাইছিলে, AS 01 FJ 8485, Alto K10 VXI। আৰু এখন গাড়ী ইউজ হৈছিলে, AS 02 L 3702, Alto 800 LXI। এই দুখন গাড়ী তেওঁলোকে ব্যৱহাৰ কৰি মোক ঘেৰাও কৰিছিলে ৰাতি 7:30মান বজাত। আৰু এতিয়ালৈকে তেওঁ পলাতক হৈ আছে। আৰু মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, DY মই সন্মান কৰোঁ, DY digital চেনেলক, আৰু চেনেলক আমি কোনোদিনো বেয়া নাপাওঁ আমি। আৰু মোৰ ৰিকুৱেষ্ট বা প্ৰাৰ্থনা এটা কৰিছোঁ DY চেনেলক, কি আপোনালোকে আহক, যাক স্পটত আহক, কি তথ্য, কি সঁচা, কি মিছা আপোনালোকে ইনকুৱাৰী কৰক। কোনোবা কিবা ক'লে সেই কথাখিনি বিশ্বাস কৰিব নালাগে। আপোনালোকে ইয়াৰ লগত, জাগাখিনিৰ লগত আহক, সেইটো ৰিকুৱেষ্ট কৰিলোঁ। আৰু এখন কথা, মই শুনা মতে সঞ্জয় সিঙেতো ভালকে মানে আমাৰ অসমীয়া ভাষাত স্ক্ৰিপ্টে লিখিব নোৱাৰে, একো লিখিবই নোৱাৰে ভালকৈ। সেইটো আপোনালোকে চাওক, লিখিব দিয়ক, কিবা এটা দিয়ক, কাৰণ তেওঁ স্ক্ৰিপ্ট লিখিব নোৱাৰে বুলি প্ৰায় মই শুনিছোঁ, তেওঁ স্ক্ৰিপ্ট বেলেগে লিখি দিয়ে, সেইটো নিউজটো তেওঁ পঠাই দিব ঘৰলৈ। সেইকাৰণে আপোনালোকে আহক, জাগালৈকে স্পটত আহক, আপোনালোকে ইনকুৱাৰী কৰক, সেইটো মোৰ প্ৰাৰ্থনা থাকিল DY চেনেলক। Arve kejangpik ajok kacheleng atovar kedam kevang kesung. Nijang Karbi Anglong kaparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo Arnam Teplong arong along arve kejangpik ajok kacheleng atovar kedam kevang kesung kaike kachingtang nang. Bangso atovar Arnam Teplong arat atum kedam kevang kasiksak chechak nang aningkan ningkan. Bonta BJP atum aphong aphong election campaign ahut rat aphan tovar nangselampipo pusi lamchak chepilo. Seta thangnat kaselamji aphan angthek theklongle. Sonsi rat atum kedam kevang kasiksak lapen osomar atum school college kedun so-arlo keso mate pregnancy atum anta tovar kaheno ajok kacheleng kesung chingtang nanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Sangpi Rina Terangpi aphan choningri pon ke prapjin pen tovar nangselampi asonte mesenji pusi rat atum kaningje ahut birta ripdunlong. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Ili pudunji abangke la Arnam Teplong atovar kaheno abangke kopulo nanglitum ta vangbomlo. Media ahin pen tame penang an pachini ponlo. Athema laso arong atovar heno dak puke aphrang pen nangtum pachini bomlo. Theklong bomlo pen arleng ethe CEM Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding ma chinilo. Seta bang nangpipe ma seta laso atovar bang dam bomlo seta neli actually abangke neli media hoi along bang lam ningjedun ingtungte. Setame nangtum arjupon ningjedun nangningjedundetpo. Setame media pi setame arleng ethe atum ke amek jangklir along si neli thek damlo. Lasi kedamtang setame kapak mobile tong, news channel tong kelangledetlo ne, kopilo ne. Lasi neli abangke kaprek alam ke pudundetlo, nangkerapji pulo tangte non apor si nangrap nangpo. Athema rong asor abangke actually abangke development pulo tangte dak ke min kechengsi ke kacharli ahin lapen ke tovar lapen lang. Lang ta nelitum ha Klupli aroi si kejun nam jo ho. Arnisi son ha thaklang ayang akithi, kamenthu, ha koka lo mang karbu. Chet aduk abet ong jun erni pini. Setame upai avedetlo, lang ajun nangkok ke. Lang helo chithelo ke. Amatsi la non lang chihu si non ta junbom nelitum ke dak ke ring puta don pharo isi angbong pen ring ekta ave kosonsi dorunpo. Amat lasi la tovar kaheno abangke nangrapji pulo tangte nangrap, paprapjin pen nangrap asonte pusi neli ahin pen ke choningridunlo he. Athema Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen nanglok, MAC do-an, lapen EM do-an, mas tame labangso tovar abangke prapjin immediately nangrap asonte pusi neli labangso arong pen ke neli nanglamthe nangpak. Nanglitum hithi borua mate school somar atum school kedam, so-arlo atum pregnancy akesung kopilo? Nelitum ke lalo osomar, komane bang osomar chepathe pen akesung dokok pu tangte lapu thelap pen chongdoi pon bor-idetpo. Cheponpo ha doctor along ponji aphan ta itum ke prai dak pen 10-15 kilometer an thelap pen doi pon nanglang. Konat ma pon nang lake? Kepon bang lapu pulo tangte itum ke thelap pen pon unchit an seta ha Ganesh Mondir an dam nanglang. So dak itum kilometer, prai 20 kilometer bak dokok lang dak pen kahelo. Kechar chongpon ason. Kechar chongpon ason cheponpo. Thelap pen ason chingdoi ponpo. Lason si itum tovar kaheno ajoine lo. Tovar kaheno ajoine lo. Komatlo ladak MAC kethon hal tu? MAC ke non council kachari voi along kedodun abangke alangli dak Rina Terangpi si alangli, Rina Terangpi a constituency lo dak ke. Amreng. Amreng constituency.